Anepdang tajung den külemi Yisu Khrista temeim salem tangken Youth Ministry ajanga bener. Tang asenok ajaki külemi shilem agia Tsüngrem tenüngsanga ken kar tendi. Tajung ken nungi ken number 187. Praise and worship anir youth ministry dang kanga pelar. Koika tekülemi arogo ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Nüngdaker metetdaktsüdi. Arogotsüri ministry inyaka aliba Apical Home Hostel küm 25 Silver Jubilee December 7 anogo nungto mungogo. Aser maneni iba hostel ministry ajanga samaba tanelatem ania arutsü asoshi apok nung aser arogoi sarasademtsü mepishi metetdaktsür. Taba Mission Board ajanga aji ayanga HIV AIDS akater den ministry inyakba telok 13 jatena Christmas with Caregiver sentong December 7 anogo nungto agia liasü. Maneni item timtemer HIV AIDS akater asoshi sarasademtsüdi, item rongnung inyakertem atemaji asenoki sarasademtsüdi. Reverend Aiwati Pastor, tanü Kohima Ao Baptist Arogo nung, Missionary Mister Tiamua Yaten, pa Christian Ministers License agütsüba anogo lir. Idakji tua tendaki sentong takok angutsü asoshi asenoki sarasademja tadi. Tanü asembaji 3 PM nung Taba Youth Ministry küm tatem inti sentep lir. Anungji, aya sangurtem, lungsor atentsü asoshi, nenok lenir ajanga metetdaktsür, tsüburtema, arua tenang ta, lanurtemi jokba metetdaktsür. Mother's School, graduates tem, tangkan nung alirtem, tangkan fellowship. Lenirtemi, arua aliba aonung sentep 13 December, aonung sentep nung, temer külen ken ajurupner ta asür. Anungji, Mother's School graduates tem pui ka yangi lir, asen fellowship nung, nenok, 13 December aonung sentep temli ta ashir kaji. Anungji, metemer marurtemi, metemer ayongtsü arua alirtemi yamaji jateba, metem metema idakji arua atentsü mepishi metetdaktsür. Tanü arogotsür secretary la, achila, town fellowship nung toagi, sentep agidagi. Tanüba ya, shirangertem asoshi sarasademtsüba anogo lir. Anungji asenok ajak külemi longjemer shirangertem atema sarasademtsütsü. Ni asenok den Tsüngrem o ka azünger. Pai asen mokokmintem bener oadok, aser asen tashidaktem aneptsü. Tsüngrem o tesüngmangtsü lir. Tsüngrem taküm o nung asenoki amangdi. Asenok timtem semla na Yisu timtemogo. Pa timtemba ajanga asenok mokokmin tashidak ajak pai bener oadoka ta asür nung koda. Anungji Yisu dang shirabangla, Yisui asen timtem ajak meteta lir, Yisui aneptsütsü. Anungji amanga sarasademer bangla, na taneptsü angutsü. Na ya mangang. Asenok koika süngzüka lir, timtem mali, asenoki shirangertem sarasademtsüdi. Ano shinok shiranga pei kidang lir, yangi mena lir. Nenok atema teloki sarasademtsütsü. Tsüngremi nenok aneptsütsü amangang. Külemi dang sarasademdi. Hallelujah, tiang ror Tsüngrem. Anogo tulu asoshi nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Iba anogo tulu nung Kibuba ne dang sarasademer. Küm tembang arur. Idangi onok Kibuba, temang nung keta aliba tashidak bener, küm metembang rado Kibuba. Tejen tashidak bener, onoki küm taseni minardo Kibuba. Anungji Kibuba küm tembangba den külemi tashidakja tembang arudakjang. Nai mulung rabang Kibuba, mu tembang ama, item tashidaktemji shirba odakjang. O Kibuba, na tesüngmangtsü Tsüngrem, na ain Tsüngrem, alima mozü agi maneptepa tashidak nai aneptsür. Alima nung timla makar nung nai timla agütsür. Onok timtem tzümelena, Kibuba na kangkidong nung, onok menen bener, onok timtem, onok mokokmin, ajak bener, na kangkidong nung süogo. Na kangkidong nung asüba ajanga nai ajak aneptsür. Khristaji rangben taneptsür. Yareta aliba tashidak Kibuba, nai temala nungi taneptsü agüjang. Na tematiba tashi, na lemer shinga malika, Khristaji rangben taneptsür. O Kibuba, temala nungi rongtoktsüba tanela mi ainji yokang. Aser Kibuba, tamajung ajak, mesen tamajung ajak rongopjang. Khristaji ajak rongoptsüba mi ain lir, ta nungu nung zülua lir. O Kibuba, alima mozü agi maokba nem ajak nung nai tesünep agüjang, taneptsü agüjang. Nazaret nunger Yisu Khrista taoba tenüng nung, tashidak wadokang, na adokang aser Yisu tenüng nung wadokang ta ozüng agütsür. Kechiba nai timtem agütsür. Tebu teacher Tanela Temeshi tenüng nung, tashidak na wadokang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung takokba lir. Talent ba ajak salatsü, Yisu tenüng nung salatsü ozüng agütsür. Kibuba, yareta aliba tashidak, küm aika tejen bena aliba tashidak ajak nai aneptsür. Oba, na ajak takoksang Tsüngrem, taochi agi tamang ajanga kümzüker. Aser iba taochiji talubusa nai alima nung tashi makar nung yaretba tashidak timtemer nem nai taneptsü agütsür. Oba, onok timla ajak na danga, yiptendak mejanga alirtem, yangi mena alirtem, pei kidang mena alirtem, parnok shiadak ne senti azüji inokjang. Ne senti azü tamang agi rükloktsür. Tsüngremer anointing, tamang agi Tsüngremer mezütsüba tutsü, tanela tutsü onoki shiloktsür. Parnok madak teti tatem maka tesünep taneptsü lidakjang. Tebu Tsüngrem, techir taochi, Tanela Temeshi tenüng nung taneptsü meshitsür tamajunga nai mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Asenok den temeshi lai ka yamai azünger. Nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tenzükang. Pa tsüngdangi kendena arung, Kibuba paji Tsüngrem ta nenoki memetet. Pai asenok yanglu aser asenok pa meyong. Asenok pa nisung aser pa jemdak jemba santem. Tenüngsang agi pa sengkümi ya, aser pa talidaki sanga ya. Pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nüng moajang. Kechiaser Kibuba tajung lir, pa temeim taochi aser putu ajak dak, pa temulung lemtetba tatem maka. Iba ya Tsüngrem o. Iba tebur tajung anepdang, pa külemtsü asoshi, amangba purtem kuinakasa, iba temeshi kilemboki aitogo, nenok ajak pela shisa agizüker aser Tsüngrem temeim salem abener. Tanü agia aotsü program tarensen yamai zünga metetdaktsür. Number 1, menden Mrs. Asenla, CEM. Number 2, ken 1, hymn number, ken number 30. Number 3, sarasademtsü, Daniel Longchar. Number 4, ken 1, HEMC telok. Number 5, tela sen bendentsü. Number 6, Tsüngrem o, Mrs. Asenla, Education Director, DABA. Number 7, tatem ken, ken number 75, aser number 8, tatem sarasadem telok. Asenok ajak sakselema, Ken number 30. Lapokra asenok ajak külemi takar tendi. Hymn number 88. Program number 3, sarasademtsü Mr. Daniel Longchar, sabangi arua sarasademtsü asenar. Sarasademer. Tianglur takoksang, tematiba Tsüngrem, Abraham, Isaac aser Jacob Tsüngrem, tanü yangi ne tekülemba ki lapoka, kü inaka nai arudaktsüogo. Onok ajak nai semdanga, tanela nung nai onoki na külemtsü yariang. Kibuba takoksang Tsüngrem, iba mongpu mapang, Christmas yongya seta atatepba mapang lir. Nisung kar kanga lungsua, rongsen jenti lalua, pei taküm tepela agi sidaktsütsü. Tebur junga pei alidak pei kiyong renemshiba mapang. Ano chiyungtsü tapu mina renema Christmas anogo nung chia ajema benjong agütsü asoshi renemba mapang lir. Nisung kar, o taküma, Yisu aru yongya pei kidang talirtem ajunga, Kibuba benjong agütsü Christmas anogo yongya ataba sarasadema ataba mapang lir. Anungji Nedak amangba pur ajunga, iba Christmas anogo nung, Kibuba benjong agütsü tajungba. Anungji nai onok ajak nem iba taochi mapang ang ngudakjang. Kibuba fellowship ajak nung tamangertem atenshia, ne külemba mapang lir, nai ajak madak ne tanela makaplokjang aser temoatsü ngudakjang. Aji dang masü, saka alima junga nung, na dang külema aser naru yongya, nedak amangba purtem lungsotepba mapang lir. Anungji nai amangba purtem alima junga nung, ne sentsüwangshidakja, na agizüktsü, nai renemdakjang ta sarasademer. Yangi onok taküm tajung aser pela shishia, hopta tepiyong nai anir arur, yagi arua agi temoatsü ngudaktsür. Saka tentipur shiranga lir, timtema lir, mokmen agi tonga lir, Kibuba nai tesünep aser taochi aser taneptsü agüjang. Aser pei alidak, pei mulungjang nung na külema iba mapang temoatsü ngudakjang ni ta na dang taochi meshia sarasademer. Kibuba yangi ano tang nungi tenzüker kechisa inyaka odir. Aser shibai na osang tajung bener arua onok den lemsatepdir, nai ajak na tanelai ajungketa amshia moajang. Ta aser na külemertem ajunga temoatsü tulu ngur aotsü nai o semdangang ni ta Yisu tenüng nung Tebu Tsüngrem dang taochi temoatsü agüja meshia aser tenüngsang agüja sarasademer, sentsüwangshi ajak teti na meyongsang. Amen. Number 4, ken 1, HECM telok tang mapang agütsür. Mazüngidang aliba taküm kaka saka, kensü ola tajung agi telok ayongzük nung ken tatener ajak Tsüngremi maneni moajangma. Telasen bendentsü asen sanaker nem bendang agütsür. Telok ajaki shilem agia, ken ka tena tadi. Ken züngdangba 177. Hymn number 177. Taküm yipru nung timtem alita, ajak samara manai bilemteta, na temoatsütem ka kazütanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Temoatsü ka kazütanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü ka kazütanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Shisa pulu khuret bener na lirma, ne kangkiji tareta bilemer ma, temoatsü züngra mulung sangwatsü. Anogo shia nai ken tajung tenten, temoatsü ka kazütanga, Tsüngremi inyakba repranga, Iba tela agizüktsü asoshi, asenok ajak noktaka temulungjang nung sarasadema dang ni sarasademtsü. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung amangba purtemi tajungtiba madak tajungtiba nai moatsüba nungi sarasadema tela tulu benaruba tela mulok nung bendenshia lir. Aser ajak takalaka pei tanela tekülemba iba tela mulok nung inokja lir. Ano Kibuba nai onok nem taküm agütsü aküm lir südaktsü nung, alima taküm yimya balala nungi, ali yimya nungi oni bendena taküm rongsentem anetena benaruangi inokja lir. Kibuba, item rongsentem onok ket nung alidang, mokmin jenti agi ketdangsa litsü akok. Saka ne Tanela Temeshi aina agi ibai meshitetjang. Aser Tsüngremi item rongsentem ajanga alima nung samaba tanelatem anir arutsü asoshi, Kibuba, ne tatemba nung nai amshiba tela itemi südakjang. Ano tanü anogo shirnoki sarasadema dang telago, tetelartem arishi anogo agüjang, parnok inyakba nung na temoatsüba sang. Ano shirnoki telatsü mulungjang nung mali, parnok tanela tenük tapok lir, parnok tenük nai lapokjang. Ne wadang asoshi ano tejak dangi arutsüsa nai parnok amshiang. Kibuba, item telatem ajunga ne ket nung dang bendang agüja, ne sentsüwangshi asoshi tali meshitettsür, Kibubai amshiang ni ta, Yisu tenüng nung tiang rotet Tsüngrem dang sarasadem item ajunga nai mulungba madang sang. Amen. Program number 6 shi yarudi, Tsüngrem o, Mrs. Asenla, Education Director, DABA, tang mapang agütsür. Temeim menden akümtsübua aliba asen sanüker, arogo nung tenzüker tenzüklatem, aser amangba purtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, Christmas mongpu asünung Christmas salem ni aser ozür kibong ajanga abener. Tamasa Tsüngrem o dangi maodang ni asenok den questions kar asüngdangner. Children Ministry nung inyaker asünung aiben tanurtem attention agitsü asoshi, attention agizüktsü asoshi questions asüngdangtsü akümer. Anungji ni tamasa questions agütsütsü aser answer agütsütsü. Anungji mezüngbuba nung ni asenok den question answer asem asenok den bener aruner. Mezüngbuba nung kechiba asenoki Christmas amunger? Iba telangzübaji asenoki asenok mulungjang nung langzüdi. Saka kü telangzübajibo Yisu asüba ajanga. Tanabuba question ji, kechiba Yisu asenok asoshi asütsüsa aküm? Ajia asenok mulungjang nung langzüdang, ni asenok den kü telangzüba lemsateper, tekümzüker ka nendakba ajanga. Tasembuba nung, kechiba tekümzüker nüngdaktsüsa aküm? Aser telangzübaji kechiaser temenen mena. Kodang Christmas atonger, kü mulungjang nung teti ka bilembaji ni kü temenentem bilemteta arur. Kechiba ta süra, Christmas ya kechiba amunger ta süra, tanga kecha kia masü, hao, Yisu alimai aruba benjongmong asenoki amunger. Saka asenok menen asoshi amunger akodi ta asüba. Iba telangzübaji kü nem teti temulungjang nung Tsüngremi tsü agütsür. Asenok Christmas amungba ya, asenoki temenen memena asübo, Yisu alimai marula. Yisu alimai maru asübo Christmas ya mamungla ta nibo teti Christmas mapang ya sa bilemer. Mika 5:2 nung yamai ashir, tenangzükba metsüji Bethlehem, Yihuda kidong nungi adoktsü. Iba Mika 5:2 nung, shia aliba ajanga, shina aliba ajanga, Mary aser Yosef koma timatem asenoki otsü nung meteta lir, ni itemji mashir. Aser pa arutsü, Yisu arutsü nükjidongji kechi ta süra, Lipok 3:15 nung, tenangzükba metsü ta asenoki angutsü. Aser ibaji kechi ta süra, pai ne kolak ajemsatsütsü. Yisui per kolak ajemsatsütsü asoshi, Yisu arutsüsa aküm. Aser Yisuji kechi koma aru ta süra, Mati 1:21 nung, lai jabaso ka asotsü, aser nai pa tenüng Yisu ta ajatsü, kechiyong pai pei nüburtem parnok temenen nungi kümzüktsü. Tanep ni asenok den Yisu asoba otsüja mashitsü. Mesüra pa koma aru mashitsü. Saka kechiba Christmas ya amungtsüsa akümer, kechiba Yisu arutsüsa aküm, kechiaser asenoki temenen mena. Aser asenoki iba temenen menaba yong, asenok tsükchir metettsüji kanga dang tongtibang asünung, tanep ni asenok den asen tsükchir metettsü nung ajemdaker sarasadema ni asenok den lemsatepner. Anungji Yisu asoba otsü süshia, Yisu alimai aruba nükjidong süshia, Yisuji Messiah, asen menen asoshi aruba otsü aser tatalokba item ajakji toktsür külen temenen indang aser pa tasa aser nükjidongji metettsü tang mungbu ya kanga dang tongtibang ta ni asenok dang shiner. Messiah arutsü jungkai adokba aser tenangzükba mezüng shia anguba aser nüngdaker akümbaji, nüngdaker ta akümbaji, Lipok 3:9 nung asenoki angutsü. Eden tsüki nung mezüng temenenji memena asübo mezüng nung ashiba ama Christmas ya mamungla. Anungji asenoki temenen ya kechi süra, iba temenen ajanga asenok Christmas amungtsüsa ya kechi ta asübaji asenoki metettsü kanga dang tongtibang. Oren ka nung ashir, ne metemertem anasa yuang, saka ne tsükchirjisa metemer dang nungi anasatiba yuang ta asenok dang ashir. Kechiaser tsükchiri kodanga asenok asoshi tajung mebilemer, saka tamajung dang bilemer. Anungji asenok tsükchir persona ji koma asenoki case study ama ka keneprang dangdi. Temenen Satan ta kodang südir, Laishiba nung pa nem tenüng aika dang agütsü angur. Aser item rongnung Abaddon ta asenoki angutsü. Teraksatsüsang, aser tai agütsüsang, anemer mojing, Beelzebub, Belial, temenen tanela, tiyazü tebu ta asenoki, item tenüngtem asenoki Satan dang characterize asüba asenoki angutsü. Ano Johan 8:44 nung ashibaji, mojing Satanji nisung tepseter, ochi nung menoktaker, kechiaser pa dak ochi mali. Anungji temenen ta asübaji tiyazür ta asenoki idaki angateter. Pai kodang tiyazü jembidir, pai pei temulung nung jembir, tetezü mulung sentsü memerük ta ashiba koya. Kechiaser pa tiyazür tebu ta asenoki otsü nung angutsü. Laishiba nung angur. Iba ajanga, iba Laishiba ajanga asenoki kechi angateter, pa character ji kechi koma ta süra, mezüngbuba nung temenenji ashioktsür ka lir ta asenoki angateter. Tanabuba nung temeneni raksatsütsü asoshi dang bilemer. Tasembuba nung temenenji alimar shi chuba ta asenoki angur. Pezübuba nung temenenji tai agütsür, he is the accuser ta asenoki Laishiba nung asenoki angur. Aser Christmas amungbaji item Satan yimya südaktsütsü. taneptsü benjong asütsüla ta ni asenok dang tanepshiner. Süra asenoki iba temeneni inyakbatem ya, asenoki iba benjongmung amungdang südaktsür mesüdaktsür. Mesüra iba benjongmung amungdang südaktsütsü melen asen taküm nung, asen kibong nung, asenoki iba ya timba jungkai adokdaktsür süng ta ni tanep asenok dang asüngdangner. Anungji mezüngbuba nung, layu nung ashibaji, he is the deceiver. Paji ashioktsür ka lir. Aser asenoki laishiba nunga Johan 8:44 nunga tiyazü tebu ta asübaji asenoki angur. Ni layu ka yamai azünger. Lipok 3:1 nungi 7 nung ni asenok den, asenok ajak asoshi yamai azünger. Tang Kibuba Tsüngremi yangluba arem shiruru ajak dang perji tekülakba liasü. Pai tetsürla dang asüngdang, atangji atsüki nung aliba süngdong kecha nungia techi ta Tsüngremi ashia na. Tetsürlai langzü, atsüki nung aliba süngjang ajak onoki chitet, saka süngdong koba atsü tiyong nung lir, iba süngjangji techi, aser tekongshi ta Tsüngremi ashi. Aji mesüra ashiogo nenok asütsü. Peri tetsürla dang ashi, nenok atangji masütsü, kechiaser koba anogo nung nenoki ibaji chitir, nenok tenük lapoktsü, aser nenok Tsüngrem ama tajung tamajung meteta akümtsü ta Tsüngremi metet. Iba layu ya asenoki temulung nung yua lidang, ni asenok den points kar bena arua, iba layu nungi asenok den lemsatepner. Asenok laishiba bena lira, Tejen Lai tapak asem lapokra ano asenoki tali tejangjaba asenoki iba ya angatettsü. Anungji tiyazü tebu Satan nükjidongji kechi ta süra, mezüngbuba nung pa target ji kechi ta süra, asenok shisatsü ya lir, asen mulung sentsü ya lir. Kodang temeneni mezüng nisung atidang, pai tama tetsürla Eva shisatsü pai attack asü ta asenoki otsü nung, tang laishiba nung asenoki angur. Ano ni asenok den question ka asüngdangbaji, kechiba Satani asenok shisatsü attack asütsü meranger ta süra, kechiaser asen mulung sentsü ya Tsüngrem mesükba nung yanglu aser iba ajanga asenoki Tsüngrem den jembir. Kechiba temeneni, kechiba Satani, kechiba peri Evala mulung sentsü tama tendang, mulungjang tama tendang? Kechiaser iba mulung sentsü ajanga, iba temulungjang ajanga dang asenoki communicate aser iba ya raksa tokra asenoki Tsüngrem den koma jembitsü. Anungji tajungtiba tasa pa target ji kechi ta süra, it's our mind. Asenok mulung sentsü ya lir. Anungji pai tama iba ya target aser ta asenoki layu nung zülua angur. Tanabuba nung temenen hatiar na weapon ji kechi ta süra tiyazü ya lir ta asenok den lai o nungji ashir. Satani Eva anasa per ama aru na tiyazü. Satan yur nung form balaka nung mezüngbuba tiyazüji ibaji liasü. Aser temeneni arudang pai per ama pa aru, anungji pa mezüng tiyazübaji per ama akümbaji liasü. Jungkai atok 12:9 nung, mojing aser Satan ta ajaba koba tejen per lir pai alima ajunga külaoktsütsü. Anungji through his lies, pa tiyazü ajanga asenok ajak külaoktsütsü ta asüba layu nungji asenoki angur. Satani kanga dang külaka Evala pai tiyazü amangtsüsa pai inyak. Koma ta süra, mezüngbuba nung pai Tsüngrem o question asü. Temeneni Evala ajanga question asüba. Mezüng asenoki tukong ni lai o tapak asem nung, tapu asem nung asenoki reprangdangra tukong ana nung ashibaji, shitakba Tsüngremi ashia na ta zülua angutsü. Doubt südaktsürba aji joko. Lai o question südaktsüba. Shitakba Tsüngremi ashia na, pai Tsüngremi mashia ta mashiago. Tsüngremi mashia ibaji ta peri mashi. Saka peri mezüngbuba Evala mulungjang nung o ka inoktsübaji, shitakba Tsüngremi ashia na, Nai aibelena angatet masü südi do. Shitakba yamaji ashia na ta. Iba doubt ji tama temulungjangi bena arutsüba asenoki angur. Idaki Satani pa tiyazü agi Eva ladak iba doubt ji inoktsü. Iba doubt ajanga asenok aiben tajung mapa aika Tsüngrem Christian ka taküm ama Tsüngrem amangaka asenoki iba doubt ajanga aiben asenoki aibelener. Tanep iba lai o ya azüngdang kü mulungjang nung Tsüngremi o ka inoktsü. Aser ni kanga dang restless, ya ashitsü mashitsü ta kanga dang ni kanga dang sarasadema aru. Lenmang nung arudanga kinungboi na ya kechi bilemerji ta kü dang shia liasü. Saka ni pa dang ashibaji ni kü mulungjang nung Tsüngremi o ka inoktsü lir. Aser iba ya ashitsü mashitsü ta ni kanga dang rataraja ta ashi. Idangji kü mulungjang nung, na noktaker jembidang ni iba o ya ashitsü mashitsü ne dang temulungjang nung jembitsü ta kü dang shia liasü. Aser iba oji kechi ta süra iba doubt indang ya. Asenoki ashioktsüba ya, na, tiyazü ajanga ashioktsüba ya. Aser ibaji kechi ta süra ni tatishitsüka bena aruner. Kü mulungjang nung o inoktsübaji. Asenoki, asenok Laishiba nung aprangdangra, Laishiba nung jangja jangja shia lir. Na koba nung member, iba nungji atentsüla ta asenoki aji meteta dang lir. Tetezü na telok ka nung tena lir. Saka iba telok nungji moidang tanga telok kati ao. Tatishitsü agi. Süra nai iba telokji ashioktsür, nai ne sasa ashioktsür, ano tasembuba na telok tanga kati aobaji ashioktsür. Ibaji mesüka na iba arogo nung member tajung ka lir. Tenüng inoka lir, register nung lir. Saka na tanga arogoi ao. Tanga tesem kati ao. Ibaji nai na sasa ashioktsür, arogoa ashioktsür, aser tanga arogoji ashioktsür ka akümer. Ibaji mesüka na koba arogo nung lir idakji nai ne ter shilem agüjang ta ashiba asenoki Lai o nung angutsü. Süra nai ne arogo nung masü saka Tsüngremer mapaji, Tsüngremer mapa inyaker dangji, ter shilembo shitak agütsürji, tanga arogo nung agütsü nung agüja masür, mesüra iba student nem agütsü nungbo kecha masür pa theology azüngerji ta süra, ibaji temeneni ashioktsüba mapa ka ta ni tanep asenok dang shiner. Aser kodang nai ibaji inyakdir, nai ne sasa ashioktsür dang masü saka, nai sponsor asüba theologian, nai ne ter shilem agütsüba sangji, iba tebur sang, iba tetsürlaji ashioktsür, arogoa ashioktsür, ne sasa ashioktsür. Temeneni iba maji inyaker ajang. Ashioktsübaji balaka, asenoki shitak inyaker amai bilemer saka pai lenmang balala ajanga asenok doubt südaktsüba aser ashioktsübaji yamaji bena arur. Eva la kasa nung tsük. Laishiba nungi dang bena aruogo. Laishiba nungi dang ashiago. Yamaji ashia na, question asüba. Doubt südaktsütsüsa bena aru. Tanabuba nung pai Tsüngrem o menangzük, deny asü. Peri ashi, nenok atangji masütsü ta pai ashi. Saka Laishiba nung kechi shia lir? Asütsü ta shia lir. Aser asenoki Laishiba nung kodang reprangdangdir, Adam aser Eve nati kodanga tasübaji mangudang. Because they were the first human. So they never knew death. Parnoki tenati tasübaji memetet. Anungji manguba ka amangtsübajibo kechi nüngdaker, tamang nüngdaker, Hawa süng masü. Manguba ka amangtsübaji tamang nüngdaker. Saka idaki Eva la aser Adam na tenadang temeneni kechi ashi, peri kechi ashi, nenok atangji masütsü aja, Laishiba nungbo asütsü ta lir, saka nena masütsü aja, anungji tenati idakji temulung alemadi. Tamang samadok. Temenen o nung ashioktsüba nung, iba nung tena tamang samadok. Aser tenati manguba nung tenati temulung malem anungji tena ashioktsür sang nem ashiokdaktsüba asenoki idaki angur. Tasembuba nung ashibaji, pai jembiba tiyazüji ano tiyazü kati bendentsü metentepa ao. He substituted his own lies. Asenoki kodang tiyazü ka jembidir na, idakji matemer ako de. Nai tiyazü ka jembira, ano ibaji metentepa aotsüsa tiyazüji 3, 4, 5 ta jembia aotsüsa akümtsü. Aji tiyazü jembiri meteta lir. Nai tiyazü ka jembira, iba nungji ano metentepa aotsüsa akümer. Aser iba kasaji na nenok masütsü saka Tsüngrem ama akümtsü ta metentepa o ashiba asenoki Lai o nung angur. Aser Adam aser Eva Tsüngrem mesükba nung yanglur saka Satani jenjang tamaba agi atidang ta asenoki Laishiba nung angutsü. Anungji mezüng tiyazüji kechi liasü, na masütsü, aser tanabuba tiyazüji kechi liasü, you will be like God. Na Tsüngrem ama akümtsü, you will be like God. Pa ama akümtsü ta asüba. Aser iba tenangzükba ajanga tena ashioktsüba asenoki angur. Aiben asenok taküm nunga amangba purtem, we try to be like God. Asenok Tsüngrem mesüka akümtsü asenoki meranger, hau asüng masü. We try to judge. Na, asenoki judgment agütsütsü meranger. Saka Laishiba nung lir, judgment is only through God ta asenoki meteta lir. Asenoki tangar anema inyaktsü meranger, Tsüngrem ama inyaktsü meranger. Pei taküm ya Tsüngrem mesükba nung yanglu, Tsüngrem meyong iba temang ya lir, saka asenoki ya raksatsü meranger. Aser kodang asenoki iba temang ya raksatsü meranger, asenoki Tsüngrem mesükba nung yanglubaji raksar aja. Aser kodang asenoki Tsüngrem mesükba nung yanglubaji raksar, idangji asenoki Tsüngremji akümtsü meranger. Kasaji Adam aser Eva nati mojingi atidangba nung tena Tsüngrem mesüktsü akümdang, tenati idakji temenen nung tsük ta asenoki angur. Ano iba den külemi, the biggest weapon that Satan has over us. Ajak dang tulutiba weapon ji kechi ta asüra, impatience ya lir ta ni asenok den lemsatepner. Being impatient. Na, matalakba, matatetba ya. Iba ya ka Satani kanga dang, temeneni kanga dang amshir. Aser ibaji koma amshir ta süra, asenoki Tsüngremi mulungba matatetdang, asenok mulung sentsü menena kümdaktsür. Ya agütsütsü asüng, magütsütsür na, Tsüngremibo nangzüka lir nung, aneptsütsü ta shir nung, ya aneptsür ang maneptsür na. Karbo sanükeri asenok asoshi na, pastoral prayer asüdang, asenok healing atema sarasademdang, karibo sarasademer asütsü saka ano mulungjang nung ni ya aneptsü asüng maneptsür na, matalakba asenoki ibaji temeneni amshir ta Lai o jagi asenok dang ashir. Yakob 5:11 nung ashibaji, ajiang shiri aremzüker parnok dang asenoki temoatsü ta ajar. Yobi aremzükba indang nenoki angashiogo. Aser Kibubai tatem nung pa dang koda yari, kechiaser Kibubaji aria bilemba aser yimli bilemba agi sünga lir ta Lai o nung lir. Atatetba temoatsü asenoki iba Yakob 5:11 nung asenoki angutsü. Ano ibaji kasa matatetba, maremzükba ajanga kechi adoker ta süra ni otsü asem tatsütsü bena aruner. Mezüngbuba nung Abraham taküm aprangdangra, pai matatet akodi, Sara tenati matatet akodi, Tsüngremi nangzükba kin ka agütsütsü ta asüba maremzükba yong, they became God. Tena Tsüngrem aküma do. Tenati Tsüngremi nangzükba do. Iba do yutsür külen Tsüngremi inyaktsüba do tenati inyak aser Ishmael alimai anir aru. Aser iba ajanga teraksa adokba asenoki otsü nung angutsü. Lai o nung angur. Tanabuba nung Saul chuba, mapa tajung tenla agütsütsüba. Saka Tsüngremi kechi ashi, Samuel, ainker Samuel atang ta ashi. Saka Saul chubai ainker Samuel matatet akodi, iba yongji kechi asü, pa yimli sama tok. Matatetba, Tsüngremer mapang matatetba yong. Tasembuba nung Peter. Peter taküma kodang aprangdangdir, Yisu nütsüng iba Peteri nok agizüka sepai ka tenarong leptoktsü. Iba mapang Yisui aneptsü. Tatishitsü agi Yisui maneptsü asübo, Peterji iba mapang iba second Yisu anasa sepaitemi tepseter lila. Saka Yisui aneptsüba ajanga pa metepset. Tsüngremer mapang matatetdang, pei sasa pei Tsüngrem kümnüdang, asenoki temenen nem tesem agütsür. Temenen nem asenoki pa weapon ka ama, pa hatiar ka ama asenok ya amshidaktsür ta lai o jagi ashir. Pezübuba nung Evai temenen den yaritep. Na, tanga shiba ama do, Evai temenen den yaritep. Koma yaritep? Mezüngbuba nung lai asenoki tukong 2 nung reprangdangra, freely, na, freely ta shia angutsü. Per dang langzü, "You may eat all the fruits of the garden freely," ta asenoki angutsü. Laishiba nung yamaji zülua lir. Lipok 2:16 nung, atsüki nung aliba süngjang ajak ta asenoki zülua angur. Saka shitakbabo lai o nung kechi shia lir, nai atsüki nung aliba ajak koma akiner koma chiner chiang ta zülua angur. Anungji pai kechi inyak ta süra, pai lai o nung aliba, Eva lai lai o nung aliba freely ta sübaji lai indoka tok. Aser per dang lai langzüdang iba oji maten ashi. Aiben asenoki lai o nung tenangzükbatem alibatem, asenoki aiben pei amshinütsü amshir. Idangji temeneni mapa inyaker. When we do not give the full message of the Lord. Kodang full message of the Lord asenoki magizüker, pei akinübabo akir, saka pei minyaknübabo yutsür ta asür, idangji temeneni asenok ashioktsür. Ano lai o nung kechi lir, she added to the word of God. Lai koma yari ta süra, lai mezüngbuba nung aliba indoktsü, freely ta asüba to indoktsü. Tanabuba nung lai add asü, na, verse 3 nung, iba süngjang techi aser tekongshi ta Tsüngremi ashi ta asenoki lai o nungji angur. Saka tukong 2:17 nung kechi zülua lir, tajungo tamajung na süngdong nungi nai machitsüla ta Tsüngremi Eva aser Adam dang ashi. Saka lai mojing dang, per dang kechi ashi, tekongshi ta ashia. Message jibo balaka. Saka lai la sasa, la Tsüngrem kümer külen per dang o tai ashiba asenoki lai o nungji angur. Anungji item yimya ajanga, Eva lai yariba ajanga, Tsüngremi mulung ayuba, Tsüngremi nükjidong ayuba raksaptsüba asenoki lai o nung angutsü. Anungji item amala purpose na, aser nükjidongtem, temeneni inyakbatem, asenoki koma ser raratsü. Iba Christmas asenoki koma ser itemji asenok kibong nungi piladaktsütsü ta süra, ni asenok den point pezü tangshir ni idakji atemtsü. Mezüngbuba nung Tsüngrem o ajanga dang asenoki akoktsü. Yisua atidang ako temeneni. Satani atidang, saka pai metetba, Yisui metetba, mesüra Tsüngremi pa mulungjang nung o agütsübatem, mesüra pai pa shisatsü, pai angatetba kecha melangtsü, saka lai o nung kechi lir iba jagi dang pai langtsü. Anungji kodang asenok taküm nung, asenok kibong nung atidang lir, asenoki Tsüngrem o agi dang langzütsüla, kechiaser idakji asenoki aibelen masür. Anungji asenoki asen mulungjang nung Tsüngrem oji ayutsüba kanga dang tongtibang. Tanabuba nung asenoki Tsüngrem o ratetba shitak metettsübaji kanga dang tongtibang. Pei akinüba akili, pei makinüba makili ta asüba masü saka, lai o nung kechi koma lir iba amaji asenoki metettsüba aser alitsübaji kanga dang tongtibang. Tasembuba nung, we should memorize the word of God. Asenoki aiben azü mesüner lai azüngtsü. Aser iba lai o nung ashibaji, Tenüngsang Ken 119:11 nung ashibaji, ni na anema temenen memenatsü atema Tsüngrem o kü mulung nung ni rizünga yua lir ta shia. Kodang asenoki asenok mulungjang nung item Tsüngrem o ya rizünga yudir, asenoki Tsüngrem tsüngdang tai memenar. Anungji ibaji asenoki inyaktsü kanga dang tongtibang. Pezübuba nung, aser tatembangbuba nung, mangli sangwali aji shisadangtsüla. Yehosua 1:8 nung ashibaji, iba ozüng kaket ne pang nungi mepilatsüla aser teti benshitsüla ta lai o nung ashir. Anungji Tsüngrem o ya koba lir, temenen ashioktsüba ajanga, temeneni inyakba ajanga asenok hatiar tulutiba, weapon tulutibaji kechi ta süra Tsüngrem o ya dang lir. Sarasademba ajanga, aser Tsüngrem o azüngba ajanga, aser Lai o nung ashiba ama külemi arua agi külema, kati ka nungi angazükba ajanga, ajungshiba ajanga, asenoki iba temenen tasa asenok tsükchir koba lir, iba anema asenoki raratettsü. Anungji taküm Christmas asenoki kechi koma renemer, asenoki ken ano shisadangdi. Aser Lai o nung ashiba ama, iba benjongmung kechi atema amunger, temenen den raratsü atema amunger kodang, anungji tanela sübutsü koba lir, aji sübur, iba Christmas ajurutsü asoshi asenoki atati ni ta, iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker, pa o angashi ajak Tsüngremi maneni moajangma. Tsüngrem o tulu, telok nung angana agütsü nung Tsüngremi ner kibong aser ner ministry maneni moajangma. Iba sentep ya tema, ken number 75, Pela Tebang Kibu Aru, asenok ajak külemi noktaker iba ya tenti. 75. Tatem sarasadem telok ta lir, anungji ni igi sarasadem nung bilemtettsü sarasadem onok kar yamai lemsateper. Anogo 12 sülenbo asenoki yongya aliba küm tepiyong, asenoki yongya aliba Yisu asoba benjongmung amongtsüba lir. Anungji asenoki Tsüngrem dang dang mepiti, iba anogo matong tashi asen arogo nung mesüra kibong nung tasütema mesüra gari lungdong accident balala ajurutsü lia item nungji agi kümzükang ta aseni Tsüngrem dang sarasademdi. Aser ano tongtibangsa program nung shinoksa tenüngteta zülua lir, parnok atema maneni sarasademdi. Iba Christmas aser New Year program nung shinoksa tenüngteta zülua lir, parnok atema anema aliba taküm moajang ta sarasademdi, aser iba ajanga iba programji takokba nung agitsüsa aseni maneni sarasademdi. Aser asenoki program benaruba Tsüngremi asenoki sarasademer tenzükba ama, Tsüngremi lenaniba asoshi tenüngsang agütsüdang, asenoki iba sarasadem onoktem ya bilemteta tatem küma sarasademdi. Hallelujah, Kibuba, nai maneni aochiba asoshi tenüngsang maneni agütsür. O Kibuba, nai maneni aochang aser iba dangi maneni dangi. Ne jembi kecha maneni maneni tajima tenang. Aser iba jang Kibuba na sensong shito sasa maneni aochang. Hallelujah, Kibuba, nai maneni dangi tenang. Nai maneni aochang ni ta sasa. Aser iba jang Kibuba na maneni. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, aki onok moajang. Amen.